Silakan menunggu. Maaf, Pak. Terpaksa mobil kami bawa. Saya permisi. Bapak kenapa banget? Kamu aja bisa berhenti mereka. Masa barang-barang kamu jamil kamu diam aja? Udah. Aku udah gak tahu kenapa. Kau udah pasrah aja. Barang-barang kamu jamil. Kamu bakal jatuh miskin, iya. Sekarang mobil kamu diambil. Terus rumah kamu bakal diambil, iya. Memang ya, laki-laki gak bisa jamil, gak bisa diharapin. Mendingan kabur saja. Aku gak mau kamu. Justru kamu mesti ada di sisi aku. Kata seperti ini. Aku gak mau dan aku gak bisa. Sofi, aku mohon jadikan aku, Sofi. Sofi, tolong jadikan aku. Ya. Sofi, Sofi, jangan pergi, Sofi. Untung gak tahu kayaknya. Kalau sama Sofi gimana coba? Aisyah, aku gak ngerti.